Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt it yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Baanfaaie. Einliks is it wer ris dik winter. Echt winter mei snie en iis. Al twa wiken lang friest it oan ien wei. Alle fearten en marren lizze ticht. Pier en Marieke ha yn in pear dagen tiid riden leard. Se binne alle dagen op it iis te finen. Mar alle dagen reedride? Op it lêst wolle se ek wol wer ris wat oars. Hé Marieke, witst wat? We kinne ek wol mei de skelter op it iis. It is sterk genôch. Wat was dan? Lekker racen en slippen. Op iis kinst goed slippen, jong. En de sinne skynt, dus it motorke wol no ek goed. Ja, cool. Mar wêr dan? Gewoan, op 'e feart. Dêr't se oan it riden binne? Ja, kom mei. Pier en Marieke ha in skelter dêr't se beide op sitte kinne. Der sit ek in motorke op dat rint op sinne-enerzjy. Mei dit moaie winterwaar wol it omraak. Al gau gean se like hurd as de bêste reedriders. Se fleane hast oer it iis. Wow, wat giet dit lekker, sis. Jonkje, hè? Bist net kâld? Nee, dit is folle leuker as op redens. Hâld dy beet. Wy gean de bocht om. Wieuw! Oh, oeh, machtich! Dy achtertsjillen glide gewoan fuort. Lekker, hè? Noch in kear? Ja, noch in botte rem juist. Kin dat? Oké. Hâld dy beet. Daar gaan we weer. Hey, tink om dy riders. Ja, hey. Dy moatte mar om ús tinke. Mar dy sjogge neat. Ik kin wol bystjoere. Oh, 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 oh. Pier! Oh nee. We slippe! De glydzje der Heel, sjoch út! Ik kin neat. Oh nee! Hâld dy beet. Oan de kant! Toeke. Heel, sjoch út! Au, au, Hey! Au! Au! Stomkoppen! Wat dogge je mei dit kring op it iis? Oh, oh, opsâltsje jimme! Oh. Kinne jim net útsjen? Oh, stomme bern! Ja, kinne jim net útsjen? Sorry. Dikken oan ta. We rekken yn in slip. Ja, wat wolst ek? Mei dy glêde bannen op it iis. Apenkoppen, wie en alles wol stikken ha kin. Je wij weer dat stomme ding. Kinne jim noch ride, man? Kom, we moatte fierder. Jo. Ja. Lit se sels better útsjen. Hasto dy net sear dien? Nee, net echt. Do? Ja, in bytsje. Ik ha mar dy knibbeltsje yn myn oan. Hjir docht my sear. Wolst nei hûs of... Uh... Oh, wat? Witst wat? We gean eefkes nei Douwe. Douwe de Vries fan de garaazje. Miskien kin hy der wol wat oan dwaan. Hè? Wêroan? Oan dy glêde bannen. Oh. Lykas altyd hat Douwe der wol nocht oan om de bern te helpen. Huh? Mar hy kin it net op slach klearmeitsje. Se litte de skelter achter by de garaazje. De oare deis kinne se him wer ophelje. Ha, Douwe, is de skelter klear? Dêr eh, stiet er. Kinne we der wer mei op it iis? Binne de bannen net mear sa glêd? Oh, sjoch. Ik ha der wat eh, kettinkjes omhinne makke. Dan, dan ha je mear grip. Krekt, krekt as de sniekettings by in auto. Ho, it liket ek noch stoer. En, en wat is dit hjir? Wat ha jo der foar opset? Eh, leit der in bulte snie op it iis? Ja, op guon plakken wol. Net oeral ha se fage. Der is mar ien smel baantsje op 'e feart. No, dan kin jim dêr moai wat oan dwaan. Sjoch, ik ha der in snieskowerke foar opmakke. In snieskower? Hoe dan? Nou sjoch, mei dizze hendel litst him sakje en dan hoechst allinne mar te riden. Dan skoot er fansels de snie oan de kant. Wow, moai hè? Ja, ja. Dan ha we wat te dwaan op it iis. Bedankt Douwe. Ja, bêst jonges. Al gau binne Pier en Marieke wer mei de skelter op 'e feart. De snieskower wurket mirakels. Se meitsje de baan dêr't riden wurdt wol twa kear sa breed. Reedriders stekke de tomme op as se harren tsjinkomme. Soms krije se wat lekkers of in pear sinten. Leuk hé, we wurde sliepend ryk. Sliepend? Slippend silst bedoele. We moatte der wol wat foar dwaan. Mar we hoege sels net mear út te sjen. Nee, se tinke no wol om ús. Ja, no wol. Gelokkich wol.